Y hoy no nos vamos más. Queridos amigos, Mili, dale marcha. Nuevo ingreso Chevrolet Tracker. Escuchen el ruido ya con pleno desarming. Mili, pon en marcha. Como pueden escuchar y observar, el ruido desapareció. No definitivamente, porque encontramos donde se encontraba la situación. Se comenzó con un desarme parcial. Mili, ¿podés apagarla? Se realizó el desarme parcial, liberando las correas Poly B, en este caso son dos, las que movilizan todos los periféricos del motor, para poder ir detectando por zonas si se encontraba en el motor o en la parte de afuera. Como pueden escuchar, está en la parte de afuera. Luego de un análisis simple pero efectivo, ¿qué fue lo que estuvimos haciendo? Empezamos a girar con la mano todos los componentes periféricos que tenían un rodamiento, o sea, los que giran con las correas tipo Poly B, así uno por uno, para poder detectar. Y bueno, tengo la luz ahí, ahora lo corremos. Acá tenemos que pueden escuchar en la bomba de agua, un pequeño juego, y de ahí venía todo ese ruido prácticamente infernal de la bomba de agua. La vamos a reemplazar y vamos a mostrar en el próximo video los resultados. Como pueden ver, la niña Yuri está colocando la bomba de agua nueva, o sea, el líquido refrigerante motor, para ser técnicos. Solamente se coloca con el O-ring que viene, no se usa forma junta, debería ser suficiente, siempre y cuando la superficie o sea, de contacto con el antecuerpo o la base de la bomba esté en condiciones. Ahora le vamos a dejar que siga laburando. Vamos a mostrar el resultado final en cuanto al servicio realizado